Tar porologoto giyetir udije punyodan onusthanot hiju dhormo hoda hobar pollendi Tothagoto Bhogoban Buddhore ju ju bondona gurinei porom pujjo Srabok Buddho, sroddheyo Bono Bhante dagir udije bondona gojangor. Ar iyot bego dangor Bhante, porom sroddheyo Gyanopriyo Bhante dagir udijeyo ju ju bondona. Seneher Abuso Bhante, tarar pobujja jibonor baledi hamona soho eccher ei onusthanot tubeye bek punnarthi logor baledi mongol hamona guri dinei diyen ekkan hoda hudung jangor. Toi siyan Adorbala Abeji holo, pindodan dile hi phol oi, se bisoye dhormo desona guribatte. Maje maje dayok dayikar pokkottun sekken gurinei prarthona gurile gom. De, iye do ami degide onusthananit milile microphone-no duri darai bhante bo te jiyen proyojon mone hoi te siyen, mane andaj onuman gurinei iyore de ai. Oi madi buli no acche sigon gurore lokkon bujinei andaje daru de para ai. Te gom okko bujonor pirolle jele do daktochettun sedokkani baba no pore. Te tui jiyo jo hotte ile dach suloni loi no arongor, uju hoda ei ote hor pai dach suloni daru hi rut gurinei di parer. Iyan do no ole balokkani pujor dar gora pore, lokkonani toa pore, daktochettun ai. Te Bhogoban Buddho somoyot do sekken dega jiye, onek somoy Bhogoban Buddho te mane proyojon bedeyo diye, manje pujor guri areyo diye, ba hi obo upolokkoan seinei diye, edekken guri hodokkani karone te dhormo desona guri duo ai. Te tui do olode pindu danor hoda. Iyot danor hoda hodo jene je Bhogoban Buddho do bej gurinei mulan hoyede onno dane bolosali. Bolosali mane hi? Changma hodai boli ai. Onno dan, bostro dan, ami hobor peyo. Jan dan, dip dan. Edekken gurinei ami hobor pei. Bihar dan, dhormo dan. To ei je dano iye hodo jene Bhogoban Buddho hoyede onno dane bolosali hoy bhoba bhobi. Tar jonme jonme Changma hodai te uju boli ebo de. Boli monto ebo udi ai. Te bostro dane susri deho. Habor suor dan dile dol eje oide. Dol godon eje oide ai, Changma hodai. Toi batti dan dile tara ejon doi de olode sokkusman. Changma hodai sok por. Han noi bakkoi tara. Iye ette hubulo guri ijitte sosma no dile no degi. Geno lok bandilo hubulo guri te tor hi. Teyo te hoide minus de hor. Ui duroini no dege, sosma dile te dege. Muiyo no degongor duroini. Ei se hoda hubulo guri. Ei sini olode noi de hokkene judi dip dan dile, batti dan dile ai, alo dan dile. Te jan, lati, sandal, gari, boat, tot, je somosto jinis darai gomonagomon solasol guribar ekkan sujog oi, subide oi, se somosto jinissani dan dile tara olakke sugi onde. De, jan iyen judi ami adiye no pedong, sittur gorom no laelun. Geno lok bhante dai hodon de gelle bojor ecche de ekkore tara goro hure bireyeyun. Te ami birei piyei de uidu, hokkona da puribo. Pujor dar gora ore, hi ui gorom be. Te geno lok bhante hotte sadibo mada dinei di ekkana thanda lage. Paj bej je adi no pei. Tobuo ai, siyeno judi adi no pedong, aro ekkana sunjung no olun, aro judi bot ei pare, bottan do ei pare, tahole Ramaittettun sittur porjonto je ecche siyeno jandan. De, ei sinir darai sugi oi pare hoyede ai de. Te aro hoyede, bihar dan. Bihar dan dile ekkan biharot, bihar dan dile bekkani dan de para oide, hoyede uju guri. Ne? Ei siyen hene bujim, biharot jemon ekkan biharot hubon guri no mare oi. Siyot bhikkhu songho, goda bhikkhu songho siyot thadon, hadon, siyot babona gotton, siyot hoto manje jeinei dhormo punyo gotton doi. biyaro onusthanani do bekkani hobor po, biyarore ne giri ne giri jedokkani punyo kormo gora oi, se hetute ei ekko manjor olode biyar dan dile, biyar bolte oneke mone goron bana goran de. Obosthan guribar jaga, siye mone hole hola jagayo ok. De, ei siyeno biyar dan bujoi. Te ei siyeni darai bek jinissani dan de para oide. Poripati gurinei ai. Te aro indi hotte sittun besi jiyenore hoi omrito, jiyenor darai ojor omor ojai, jiyenor darai ei jonom loinei iyen dorkar, ubon dorkar, se dorkar lakke jinissani no pele songsarot, bobot dukkani pa pore. Tahole ei je dorkar, se dorkarane je bobo songsarot manjore ekkana ole duk de. O, ei se hono hissu dorkar no lakke jagat ei jei parede hiloi, dhormo desona loi. Te dhormo desona olode ette ette ama derabacche hotte tebele gome dale pottan sun no pai. Hodar hodai, Gyano Lok Bhante jiyen bujeye. Te tare hoyede tui degede muiyo sun no pang hoi. Ene edok bojor song ujol lamon gocchonge. Te holode ai. Tahole ei se dhormo desona olode pot nirdesh gorede, degedede. Iyot jodi ekjono sun no piye, siyot jodi bekkune sun no pedong ai, sale idu lumode amar omodo kothin ulun. Emon ki iyot lummedi bekkan dekke Phulsoran. Te bacche agonde guro sonoreyo dekke. Ami sondeho gocchi ebong tarare dekke oi igun obakke. Hundi birebong goi je hobor no per. Tara at laradon. Te hotte huyo undi bele jedong, undi bele jedong. Tahole ei dhormo desona olode sedokke guri pot degei dede. Pot sut pele jemon sohoj oi, ei dhormo desonayo olode ei jabotiyo songsar dugottun mukto obar sohoj guri dede. Pottan degei dede ai. Te ikkunu tui hotte pindu danor hoda. Pindu danor ninei Bhogoban Buddho ekkan desona gocche. Ne? Srabostit. Bhuktanumodon sutro. Bhuktanumodon hi? Manje siyong dile pindo jodi dan donde oi, siyenore manuchchun oidu bekka gorana. De, siyen pholan bujei dena, siyen onumodon gorana. Te ei siyenor moddhe hoyede, "Bhojanang bhikkhave dayako." Bhojon dankari. Patiggahakanang chattari thanani deti. Protigrahokgonke siran jinis de. Protigrahok hi je lor. Jibere duor, sibere tui hi dotte, siran jinis dotte. Pindu dor mane siran jinis dotte uju uta. Siyot ei pindu dan diye uni bhat rano, ei je ek dagi dan sul, iye, het ketti gotte yo ek dagi hekke iye goron, je uddeccho goron. Iyen je gorongor hei pele bhante daire mane age siyong dimboi, Buddhore age siyong tuli edekke no goron na. Ei se siyong mane mone mone sinde guribade, iyot siyen dim mane, siyong dim mane mui seran jinis dim. Hi hi dim? Tahole hi hotte patiggahakanang chattari thanani deti. Hi hi deti? Ayung deti. Mane ayu. Ami hobor pei de 26 atta ahar attiga. Changmai honde hei no pele jaro edo moron. Etto boli dangor. Se dangor boli edo hei no pele je muri pai iyen nischit. Ene honde hei no pele bono hatiyo more. Changmai ekkana ole honde. Tahole hotte 26 atta ahar attiga. Hei no pele hono poran bolar tigi thebar ju nei. Songsarot jonom lole ja dokke ta ahar age. De, mane aharani judo judo de ai. Te amatte olode ei ini ami jini sochorachor hei sinire haddo hoide. Te amar bej gurinei olode prodhan upayan olode bhattun ijebe duri diya jibon bajebatte. Te ei se hotte ayung deti. Jiyen hele te tigi tebo, bajibo. Hei no pele jebo goi uju oda. Ho? Tahole tui je tare haddo duor, tare tigi thebatte nonei dotte, baji thebatte dotte. Ei sene hoyede ayu dan de para bele oide. Ekko gaj lageyot, muri jang jang oye. He, tar mane siyot pani de puribo, sindi goronde bu. Te pani dile goi gai gai taja oi udi. Siyen olode tar haddo. Te ei poran bolayo hei no pele gai gai horano pocche, horano iye her podona dokken gai gai sidi oi jandoi, mora mora oi jandoi. Te oi pani purile sini pani pele, haj upadan pele te jemon dol oi, potpotti oi, ei manujor olode prodhan jinissan olode haddoan. Haddoan pele te gai gai potpotti oi udi. Poranan bajede ai. Ei sene hoyede tare ek hotte ayu dan de para olo. Aro hotte ayung deti, bannang deti. Aro hi borno. Hi hei no pele ama sehera edikke ulun de buju. Ekkana ole bej mora mora hi hei no peye manjo dokkon de. O? Oni? Osukke manje jokke engna are hoi din hei no aribak. Sehera ek boi jan de o. Oni? Ei, tahole tar bornoan bekkan arei pelayo. Jokkene hei paribo, atte uri hiye pire ekkore potpotti oi Changma hoda. Ei, tahole potpottian olode tar borno noi. Ei se mile, ei je hoto siyong rani dedon. Bana siyong rani dire sintian no guriba. Ei, omille huyonge bu, ayu dan dibatte iyen, om bhante daire ayu dan dibatte iyen gorongor. Jare dibatte ai gorba gorbi ele o sekke. Na bile borno dolan dan dibatte iyen mui gorongor, sekken guri raniba, raniba de. Aro hi hotte? Sukhang deti. Hei pele te ihi gora ejede. O, omille hije icche gurinei dabo pani ek gilas hei no te tele aro doi hotte. Hiya tripti te o. Idu do mui sunnonge nuno jokkene nahi Nannyeswar Ratnapur Bono Bihar oye. Sini do amiyo sekke nuno oye diye ai de. Prothom 98-ot jokke kothin sibodan gocchon ami ecche do. Sekke ami sromon. Oi Jogananda Karuna Bongso Bhante bei, teyo sekke sromon elo, somare, sekke do bor bottoi olode ejana. Ei sunnonge Ananda Prakash do omohodo sekkene siyanot hadoni gocche, hoto gaan tano iye gocche, joreye. Ei se somoyot ham tam gotte gotte bole emon leda oyede, de, sunni hoda ai, hoddur sotto motte je Nannyeswar hullettun sunni ai. Leda oye poredi bole nuare do no parer, no parer do no parer, bhat kajeye. Bhat kajeyeni honde bole nei, ar do goda bhattonani goda pureye goi. Te agon bele bhat, te ton bole hi delo jul na hi ekkan hi ton elo, hiring hiring. Sui Changmai honde bo ruo baj dege, si obosta ai. Du, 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 mane pet puri, ra pet purile hi aro ton ba ejede buju. Te duon heye, hei haide bole ihi hotte bole de. Bono Bhante hoide tege suk ado buge nai sukki hotte bole. Mane hele te sukki. Edokkon duri thek gurinei agede. Duge nuarer, hei peinei te sugi ei hotte bole, ado ekka te do ekka rosik, jode bode huri huye, tano ekka rosik gocche de ai. Hoide bole Bono Bhante hoide, boge duk, boge duk, ado boge sukki, hele te enai sukki hor bole. Karon edokkon te hei no patte dugot, dugot ai, hei ai te suk. Ei, tahole tumi ei siyong tiyong raneye se udi je hi obot judi hono ekkan iye het kettiyo guri dode oi, mone mone sinde guriba de, ei se suk dan dibatte mui iyen gorongor. Hei pele te do sukki o, ihi gora eje do. Tahole hoyen gelo tiniyen. Aro hi hotte? Balang deti, bol. O? Changmai honde buro ole dattun mane muor sukkan no thai de ai. Haron dattun bangi jandoi. Dattun jokke bangi jibakkoi hana hajdoyo, oi hei no aro. Te honde hei parile na bol tai. Hei no parile huttun bol tebo hon. Buro hure mari hon se de. Rot bol bek suye jiye honde. Hana hajjo hei no pare ar dattuno bangi jiyon de honde de. Ei, tahole hei parile te asole bol. Hei no pele oi omille huyonge bo mora mora oi jai oi de. Hei no piye manjo dokkon de. Sube jai oi de. Ei, siyen jemon sube jai, tar asole bana hiyan sube jai siyen noi. Se somare somare tar je ekkan shokti, tar je ekkan power bol, siyeno gai gai humi jai oi manjor. Ei sini gotto jeni sinde guriba de ei bol dan dibatte. Tahole ei seran jinis dan don hoye. Te ami onek somoy sunisi, siyong dan dile, pindo dan dile pachan phol pai. Ayu, bonno, suk, bol, progga. Eyot hintu Bhogoban Buddho sei Bhuktanumodon sutro moddhe proggan no hoi. Seranor hoda hoyede, tumi puri jiyo hoide. Tahole hi hoyede? Ayung deti, bannang deti, sukang deti, balang deti. Ayu, bonno, suk, bol. Ekku progga hakke ebo de. Tahole ei seran jinis de. Te se sini je de, se diye manuchor pholan hi oi pare? Iyot hotte de proshno. Accha, tui do dile de tare, ikke tor pholan hi? Manje het kette gurile hitte porichorja goronde. Hettanottun upojukto phol pebatte. Porichorja guri nw parile nw goranai bala honde. Bana bana dukkan, ho. Tahole porichorja hitte gora porede, siyenottun upojukto phol pebatte. E tumiyo je duo, siyenor pholan hi? Ei, se pholan olode Changma hodai, je jiyen gore te siyen pai. O? Je je ham gore te se phol pai honde bu, ei sekken. E tui tare je ayu duoj, tui ayur bagi obe. Tui je tare bonno duoj, dolan duoj, tuiyo dol obe. Tui je tare suk duoj, tuiyo sugi obe. Tui je tare bol duoj, tuiyo boli obe. Te bohut mane hi obo, iye, morong morong manuj agon, bohut dolle manuj agon, bohut hi obo, dugi manuj agon, bohut aro hi durbol manuj agon. Te siyune udum tubo sale siyong dile oi do, edokkani no gurinei, vitamin titamin no heinei, doctor kobiraj o boiddo idu no jeinei. Oni sal sa, tal sa, ei sei no heinei. Karon sini dile do tor do lipstick gulo no puribo. O, sunu powder gulo no puribo, tui ene dol oi jebegoi siyot. Karon tui borno dandor dol obar, dol oi. Te suk dandor sugi obe. Oni, ayu dandor a tor hitte side gora porette, hitte operation gora porette. Tui do ene ayu lamba, se ekkore jibor poran manjor muribar hono ju nei. Ikkunu hoda ejer. Siyot Bhogoban Buddho sekken gurine phol pai, siyen no hoi. De? Ibe ei buyo matto bekkan jodi ador bola abor olo. He? Nabile iyot tin dun bui age. Goda tin dun bui goda bekkan lage pureyong. Ador bola abe hotte. Ador bola abe hi hotte? Ei bojor ei tin dun bui harore baga taga no dong bekkan mui gocchonge. Te siyen ekjone du, tara idu golpo dillogi, iti abo da idu. Te iti abe ba sindi ore te ador bola abe do ei samne di sale 6000, mane emba bole iye gocche 6000 dan pebo hijeni. Te gele hi to gola danun digibo oini. No digibo hiya, tui hotte mui ejotte lageyonge. Ebon no yualai, elo noi. O, te to dan sunine suni hi hotte ekkana sangoi. Te jeinei je satte golabot to hoi dan do hissu nei. Te tore hotte ar lageyoj bole hoi gola dan. Ebo te lageyonge tui hotte. Te ete siyen bicches jebo ne no jebo tui lageyocche siye. Bicches jebo, hitte bicches jebo? Te hobor pai de asole dan hono lagebo yo, gola bidire dan ebar hono ju nei. Aro 3-4 mas bacche ta poribo. 3-4 mas pore je ja judi no digile oi te hobo de, atte gop de de. O, te 3-4 mas pore hamakkai dibo oi de noi, ajar dan. Ei se Bhogoban Buddho yo hotte, ei je tumi pindo dan dor hodar hoda, siyanot je ayu bonno suk bolor hoda hoye. Se pholan ei noi de je ecche guccho, ecche dan dogoi, ecche o bono biharottun jade mora mora guri jiyo ette boli guri eba siyen noi si. Jade dol nei guri jiyo ette bole dol sacche macche guri iye dokke guri ei pecche oi siyen noi de. Jade o hoto duk, manosik hoto tension sidikke guri je ette bole ekkore o hoto suk paluk paluk najibar mone hor sekke sugi oi eba oi siyen noi si. De jade bole ekkore mora mora ette boli guri eba oi sekken noi si. De, te siyen tahole hekken gurinei hebo, Bhogoban Buddho hoyede, "Ayuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti." Ayuṃ kho datvā, ayu dankari ayur bhagi olo. Hokke, dibbasassa va manussassa va. Te manusso logot jok, debo logot jok. Debo logot geleyo pebo, manusso logot pebo. Ei sene Bhogoban Buddhor somoyot dega jiyede, iyo jonomot doccho tumi dojone sil palo. Ne, tumi dojone sil palo. Silor phol agede noi. Hon je silena sugatiṃ yanti. O? Tahole ei se silor phole dega jiyede tara sorgot jeyon. Te idu je sil paleyon, se sil palade somoyot tui dan doj, te dan no de. De? Dan denare to te proyojon mone no gore. Karon silo pholan dangor. Hodar hodai. Te duayo sil palai, teyo sil palai. Hintu ete olode aro dan ode, ete dan no de. Dojone sorgot jelak. De, sil palonor punyor phole. Sidu hintu probabsali debota obo oide te. De, ago jonomor silor punyor phole ba je hono ekkan punyor phole do ami manuj ecche di. He? Te tui gome dale hei paror, ikko gome dale hei no parer. Ei tar olode ago jonomor silo, ei dano punyo hombe. Silo punyo age manuj ecchegoi, dano punyo nei, ei obab. Te silo punyor darai song song dibe sok piye, song song diyen at piye, ongo protyango bekkun poripunno ekkoi gurinei piye di. Ago jonomor silor punyor darai manuj enne bekkan song song, Changmai sene don, song song diyen at teng teinei hi honde. O? Hintu kormo shokti bo ago jonomor thela bo do judo. Se bana hi tuiyo amsara lagoi, taiyo amsara lagoi. He, song song gurinei pholon peba hoide aja agede. Ta madiyan judi bola oi, te judi gom ta muro madiyan dol, toyen olode goda dang dang horoille. He, te horanne dinot hi obosta obo? He? Muri jebar okto no obo ne? Sene do bola madi, mora madi onusare yo het ketti bej kom oi. Ei se bhumiyano dokken olode amar hi obo purbo jonomor se thela bu ai de, se shokti bu ai, kormo bu. Te ei sekken tahole otte bojon dankari iye tara monusyo logot, debo logot, sei oi je seran pholor hoda hoyong, somoy jalloi songkipto gurire hor, tara e jonomor hoda noi Bhogoban Buddho. E se poredi hoyede jonmo jonmantore tara jidu jan, mane hule jan, debo logot jadon. Sidu tara hotte monusyo logot jeleyo, se monusyo logot tara se sugor odhikari obakkoi. Bekkune hintu no odon siyo. Bikke mai mai hiye dega jatte no nei. Ei se danor punyor obab. Siyot Bhogoban Buddho silo punyor obab hoda no hoi tare. Dano punyor obabe goribo huli eje hoyede. Ekko manjor judi ongo protyango hani oi di oi. Dure tui osolo, othoso majon gurinei hor hintu nei, tor bole ekko sok han. He, te bole ekkan at bole tar sidi. Siyot tui ede tar dano punyo age majon ecchegoi, silo punyor obab sene ekko sok han. Ba ekkan at bole tar tudu, ba je hono ekkan de. Tahole silo punyo danor punyor probhettan olode sekken. Silo punyo olode dewanore giri nei giri hoi, dano punyo olode ei pattibo sompotti. Bhog sompotti nini hoi di ai de. Te bhabona punyo olode mono jogot, siyen olode monanot. Onek manuj agon de si, oi hon de hi, sigon manjor buddhi bej. Siyen olode tar bidire se punyoan agede. Hintu ei je ago jonomot tar je se dokke gun elo, se jonomot se gune gunanbito oine te ohongkar gocche. Ohongkaror phole ei siune solak tara sedokken gurinei mane badi tadi bibinno hissu sedokke sigon tigon hono ekkan sedokke iye ejon doi di ai de. Oi ago jonomor songskaror iye ai de, tara idu je se probab pan sei jai de. Bej ohongkar gurile hintu siyeno arebo. Boba toba ei sei mane bul bedoma sedokke ejon doi ai de. To jai hok, iyen oi janiba, tahole ador bola bej jiyen proshno gocche. Pindo danor punyor phole hi hi pai de? Ayu pai, borno pai, suk pai, bol pai. Ini do bekkune sini ami. Te ei se panani oi mullo huyonge siyen si. Ho huribo yo hono pani hei no pai. Ho? Ei se pholani peleyo sini pebatte hijecche gurinei bola diye yo siyan noi. Judi bicches jode oi, ei danan guri aro mui 3.5 mas pore habi parim. Se bicchessan doi jedokken gurinei het ketti goro, ejette jonomot tor poroborti jonom hono ek jonomot mui pemboi, ei bicchessan je guri paribo, ei te edokken guri dano punyor phol pebatte, edokke dan dhormo guribade ai. Te ekkuno ui progga ejer, ayu borno suk bol progga. Bhogoban Buddhor somoyot oti khudarto manuj ekku, de, podo hitte puri age. Orojo tar olode se margo phol lab guribar hetuyo age. Se somoyot Bhogoban Buddhor ek sissuoi tare dhormo desona no gore. De, hiya te olode khudai, pet purai, emon duge duge uri age, ikkunu tare dhormo desona dileo tar sindi mon jedo noi. De, dhormo desona sunileo tar hono hamot no lagibo. Hiya te olode bana pedo se khuda jontronan sindi iye bugi bugi aide, se iyan de babi babi aide. Te tare age haddo de. Haddo dan dinedi jokkene te sababik oi ecche, se bedonabo jokkene hadeye, siyen ekka rog hoye do Bhogoban Buddho. Ami je prottobekkon hoi debo, tumi do hode montro hodon bhante dai, montro hoi ai han. Sibe olode prottobekkon hoi, bhabona hoi diye de. Ei jokke siyen hada jeyegoi, se muhutte tare te desona hoi je ekkore margo phol oye. Tahole ei se Bhogoban Buddho hotte jar ayu, borno, suk, bol, ini bekkani poripunno thebo. Ne, ekko manjor jemon ham guribar judi tagol sari, para tara bekkani soisom iyani bekkani jai jukkolani thik thak thele ham gotte tar jemon sohoj oi, oro pokkedi tor iyen tagol nei, para nei, hurol nei, sari nei, iyen togele ubon no por. hamot begat sristi oi para. Ei ekko manjor ei ayu, bonno, suk, bol, ei seran jinis judi oporipunno thele gyan labot tar siyan ekkan ontorai dokken oi. De, te sini jokkene tar poripunno thebo, ei gyan lab gotte tar sohoj oi. Ama Bhogoban Buddho 6 bojor song kotor sadhona gojje hoi, Krishna sadhona oi siyanore. De, sene oi porobottidi desona di hoide Dharma Chakra Praborton Sutro moddhe Krishna sadhona guri noi bak bhikkhu songho, moddhom pod obolombon gorana. Ei eto oti Krishna sadhon goranai, teyo sei saririk nijore nije piron denai, gyan lab guri no pare. Tar do haje ago jonomor sei dikke tar ekkan purbo iyeyo elo de. Sej mej jokke nahi hiju ahar gurinei jokke hiju tripti iyan peye, Sujotar payojor hoda ejede bu. He, te tar sinti otte jut oye, te hijecche gurinei, se gyanan pelode. Oni, ei sene, ei se sari seran jinis judi poripunno thele, ei se progga jinissan orjon gotte jut oi. Ei sene honde se somare progga no haron, siyeno oi umillo jiyen hor, tor jaga jobin, tagol sali, hurol para bekkani agede mane tor mane bhat pani sideni uju oda. Bui jobin age mane manje side uri, side uri no dun thatte bado side o, te onne bui jobinan batte. Siyanor moddhe dinedi bhat utponno guri pare, dhan utponno guri pare de o. Te ei manjor ayu bonno suk bol ei seran jinis thele te progga utponno guri pare de sohoje de. Ei sene ayu bonno suk bol progga lab guri pare honde ai de. Te ei se phol hintu abhibadana silassa niccang buddha pasayano. Ek dagi bhikkhu sromonore sonman gourob bondona gotte ba borjonore sini gotte ekkana namung nama. Orojo sei siyanor darayo je ekkoi sini paide. Omullo jini huyong sini de. To jai hok, balodur somoy je logoi. Aro bor bhante age, bor bhante dole dale tomaidu proyojon bode dhormo desona prodan guribo. Ecche je udije tumi ei punyo kormo guri dila, iyen ottonto Bhogoban Buddhor bahini gocche proshongsoniyo punyo kormo de. Iyere Onathopindigore Bhogoban Buddho se hoda hoiya, nije hamiye sompotti nijor mone gurinei, bana nije bhog gurim gurinei bole juri no tana. Sini hoide pachan boli kormor moddhe dini, boli kormo mane pujo ai, manjul pachan doi bage bag gurinei hebatte hoi. De, geti, otiti, debota, preto, aro geti boli, otiti boli, debota boli, preto boli, debota boli. De, ei pachan boli kormo sompadonor moddhe dini bhog guribatte hoi. Ei iyeno ekkan se boli kormor ongso de. Se somare jemon ami age ecche tumi manjore haiba, siniyo ekkan ekkan ongso se. Jai hok, ei je punyo kormo gurila, ei punyo kormor poidene jodokkani punyo sompotti lab oye, ei punyo sompotti tomar se mori je geti soho tomar bekkunor dirghokal hito sugor karon oinei ekdin dukko mukti nirban labor hetu utponno ok, jogodor sokol prani sugi odok, ei udani tum guri dilu. Sadhu.